Znajdujemy się w dziwnej przestrzeni. Przestrzeń ta opowiada mi historię. Historię, której nikt nie może usłyszeć. Słyszę ją tylko ja i moje ucho wewnętrzne, które słyszy poszczególne dźwięki w ten sam sposób, w jaki ja wypowiadam słowo, które słyszę wewnętrznym uchem. A więc reasumując, mogę powiedzieć, iż świat znajduje się w tym momencie w punkcie zwrotnym swojego istnienia. Nie znajduje się. Jak to nie znajduje się? Świat nie znajduje się wcale. To nieprawda. To prawda. Jesteś tutaj.